Башҡорттоң традицион кейеҙен һаҡлап ҡалыу өсөн теге заманса түгел, ә элеккесә уның һаҡланып нимәләрен булһын өсөн бына кейеҙ баҫыуҙы тергеҙеп ебәрҙек бит инде. Һәм бына быйылдан башлап уже кейеҙ генә түгел, миндә уҡыған студенттарым бөтәһе лә йөндө орсоҡ менән иләй белә, тетә белә. Һәм бына мин аларҙы өйрәтәм бит инде, Алла бирҙе ниһә. Бына улар үҙҙәренә нимә эшләгәс, арҡа юл менән буй юрғанға бирнәгә нимәкәй эшләгәс, ошоно эсенә йөн һалып, бына һеҙ килен төшөрә икәнһегеҙ, унда иҫке одеял түгел, ә күпереп ятҡан йомшаҡ мыналайтып, күпсетеп тегелгән арҡа юрған булһын әле. Уның һәр береһен ошонан үтәһең, бынауығыҙ мыналайтып ҡалҡып торһон әле. Ултырғанда һәйбәт булһын, янып ятҡанда һәйбәт булһын. Бына ул халыҡҡа ошо моментта бик кәрәк әйбер. Йөндө нисек тетергә һәм нисек итеп ошолайтып һалырға, нисек итеп юрғанды әйләндерергә һәм нисек итеп күпсетеп тегергә. Уны юрғанды күпсейбеҙ тибеҙ инде. Нисек итеп күпсергә өйрәтеп бирһәк, ул момент ҡына уны күтәреп ала торған халыҡта нимә бар. Тергеҙеп, өйрәтеп өлгөрөргә кәрәк. Ваҡыт уҡ һымаҡ атылып китеп бара. Өлгөрмәйем ваҡыттың артынан эйәреп. Шуға ысын донъяға киткәнсе ошоларҙы тергеҙеп, өйрәтеп, нимә итеп ҡалдырайым тип тырышып ятҡан ваҡытым инде. Вот. Ә халыҡ аны аңлай һәм халыҡ аны күтәреп алырға ғына тора. Уларға шулайтып ҡына күрһәтергә лә, шулайтып күрһәтергә лә, шулайтып ҡына матур итеп, әлю, һарыңды 2 тапҡыр ҡырҡ. Ошолайтып тет, ошолайтып кейҙеңде баҫ, ошолайтып юрған эшлә. Рас хәҙер бәйләүҙе үҙһенмәгәс магазиндан һәйбәт бәйләнгән ойоҡбаштар алып йәшәгәс, хотя бы юрған эшлә тип өйрәтеп ҡалырға кәрәк.